Võta hetk ja mõtle. Mõtle sellele, milline on varsti maailm, milles sa elad. Kas sa kujutad ette maailma, kus naise ainumas koht on kodus panni ja põlle taga? Maailma, kus naine ei otsusta ise oma tuleviku ja karjääri üle, vaid tema ülesanne on üksnes kasvatada lapsi ning olla vait. Kas sa kujutad ette maailma, kus riik on sinu magamistoas ning otsustab, kes sinna sinu kõrvale sobib? Maailma, kus isikuvabadused on piiratud ja võrdõiguslikkus pole inimõigus. Kus samasooliste vaheline armastus pole püha, vaid hoopis hälve. Kas sa kujutad ette maailma, kus puhas õhk ja roheline elukeskkond on unistus, mis musta suitsu välja ajavate põlevkivikorstnate taustal ainult unistuseks jääbki? Kus rohepööre on lihtsalt hipsterite hullus ning tuleks seetõttu unustada? Ja kas sa kujutad ette maailma, kus sinu lapsed kasvavad üles õhusireenide taustal, sest riik sinu kaitsmise asemel kallistas purja, kes peagi ka sinu riigi üle võttis ning jõuga alistas? See ei ole sinu maailm ja sa ei pea seda ette kujutama, sest saab ka teistmoodi. Sest tulevik on meie päralt. Tulevik on uue põlvkonna otsustada. Selline tulevik, kus kõik elavad vabalt, kellega nad tahavad ja kuidas nad tahavad. Aga mis kõige olulisem, meil on riik, kus kõik on võimalik. Riik, mis on vaba. Iga hääl loeb ja sina vastutad täna, millises maailmas me elama hakkame. Mine valima ja vali selline maailm, mida sina ette kujutad.